Республикатын олохтоох бэйэни салайыныы департаменын салайааччыта Афанасий Семенович Владимиров биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу Афанасий Семенович баһалыста билигин департамент туох сыаллаах-соруктаах турар ол туһунан билиһиннэрэр. Үтүө сарсыарданан күндү телевизор көрөөччүлэр, эһигини баргытын бу кэлэн иһэр республика күнүнэн эҕэрдэлиибин департамент аатыттан. Департамент оттон быйыл хаҥаттан тэрилиннэ. Вот эмиэ маннык орган администрация иһинэн үлэлээбитэ. Бу департамент оттон биллэрин курдук олохтоох дьаһанар олорор былааһы кытары бииргэ ыксары үлэлииргэ сыаллаах соруктаах тэриллибитэ. Ол курдук оттон быйыл билэргэ курдук киэҥ хабааһыннаах быыбардар аастылар. Биһи бу Ил Дархаммытын талбыт буоллахпытына улуустар эмиэ бэйэлэрин баһылыктарын таллылар. 15 улууска уонна Дьокуускай куоракка баһылыктар талылыннылар. Онтон алта улууска хаҥаттан бу хаҥа баһылыктар кэллилэр. Маны таһынан Хүрбэ биир нэһилиэккэ эмиэ нэһилиэк баһылыктара талылыннылар. Онно Хүрбэ икки улууска депутаттар талыллар. Онон бу көрөргө курдук нэһилиэк депутаттара, улуус депутаттара, нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыктара итилэр хаамай бу дьоҥҥо-сэргэҕэ учугас былаас буолаллар. Кинилэргэ дьон-сэргэ кэлэн бэйэтин кыһалҕатын этэн, нэһилиэктэр хайдах сайдалларын, улуустар хайдах ханнык хайысханан баралларын оттон бары этэллэр. Онон төһөннөн улуус дьаһалтата, төһөннөн нэһилиэк дьаһалтата, нэһилиэк депутаттара, улуус депутаттара кыһаллан, бииргэ сомоҕолоһон үлэлииллэриттэн бу нэһилиэктэр улуустар хайдыылар олус тутулуктаах. Нэһилиэктэр онно улуустар сайдар буоллахтар биһи республикатын биллэрин курдук сайдан иһэр чэчирээн иһэр. Оннук. Онон биһи департамент бу олохтоох дьаһаныы органнарын кытары ыксары үлэлиир. Кинилэри республика үрдүнэн үлэлиир министерстволар, бу правительство иһинэн үлэлиир министерстволары, федеральнай органнары кытары ситимниибит. Кыһалҕа оттон элбэх, бары оттон билигин закон быһыытынан биһи олоробут, онон 131 закоҥҥа хуруллан турар, холобура олохтоох дьаһаныы бэйэтэ төһө полномочиялааҕын, ону хороҕор нэһилиэктэрбит үптэрэ-харчылара тиийбэт буолан сайдыыларыгар хантан ханнык программаҕа киирсэллэрин, туруорсалларын биһи оннуттан эмиэ билии көрүөттүн үлэлэһиэхтээхпит. Бу курдук оттон бастакы хайысхабыт бу нормативно-правовой докумуоннары оҥорорго, кэмигэр анал дьаһаллары олохтоох дьаһаны ылыналларыгар уонна программа оҥостоннор бу республиканская программа, федеральная программа ханныка киирсэннэр үп-харчы бээрин дьоннору ааҕаннар туһаны оҥороллоругар үлэлэһэбит. Иккиһинэн буоллаҕына, ити эппитим курдук элбэх депутат, нэһилиэк баһылыга үлэлиир. Олор аны нэһилиэк администрация, улуус администрация иһинэн специалистар төһөннөн билиилээх-көрүүлээхтэр, оччоннор кинилэр дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөнү таһаараллар. Ол иһин биһи департамент биһиги бу үөрэх тэрилтэлэрин кытары, министерстволары кытары сөптөөх семинардары, сөптөөх үөрэхтээһиннэри тэрийэммит үлэни ыытыахтаахпыт. Онно үсүһүнэн буоллаҕына билигин бу биһиги республика билэргэ курдук бэйэтин бу хас да сыллааҕы инники сайдарын стратегиятын оҥосто иһиллэр. Ону Айсен Сергеевич кэлэн билигин 32 сылга диэри биһиги бэйэбит стратегиябытын хаҥаттан көрөммүт үлэлэһиэхтээхпит, тэрийиэхтээхпит, ону оттон ылыныахтаахпыт. Ол курдук билигин хас биирдии нэһилиэк уонна улуус туспа диэн маннык стратегияны оҥостубакка бэйэлэрин кэккэлэһэн сытар нэһилиэктэрин кытары, улуустарын кытары ону дьүөрэлэһиэхтээх ол стратегиялары. Онон бу сайын устата Айсен Сергеевич улуустарга һөллөөн, итинник мунньахтары ыытан, оннук сырдатыы үлэни биһиги эмиэ ыытыахтаахпыт. Онно хас биирдии улуус бэйэтин стратегиятын бу кэлин кэлэр сылга ылыныахтаахтар. Оттон Дим Афанасий Семенович, ханнык стратегиялары уонна биир эмит улуус холобурдартан тугу туруорсаллар ибаалыктар? Билигин оттон өйдөнөн турар холобура суол-иис өттө, бастан туран үлэ миэстэтэ, производственнай тэрилтэлэр баар буолуохтаах. Аны социальнай объектар сайыннарыахтаахпыт, сөптөөх условияны оҕолор үөрэнэллэригэр, оҕолор иитэллэригэр оҥоруохтаахпыт. Маны оттон күн аайы маннык холобура туруорсубакка, хас да сылга оннук этап быһыытынан биһиги оҥостоммут үлэлэһиэхтээхпит. Оттон холобурдар бааллар. Биһиги бу сайын устата улуус дьаһалталары кытары үлэлиһиллибиппит. Онон холобура бүгүн баһылыктар мустаннар ону эмиэ дьүүллэһэллэр. Ол курдук билигин бу Горнай улууһун баһылыга бээтин көрүүлэрин кэпсиэхтээх, хайдах улуус сайдарын, оттон Горнай улууһа биллэрин курдук ити Бүлүү хуолун устата турар буоллаҕына, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар буоллаҕына, ол тула барар буоллаҕа. Ханнык кластердарынан, ханнык киин экономическай киин тэрийэриттэн. Уонна бу Өймөкөөн улууһун эмиэ истэбит. Бу Андреев Никита Викторович Горнай баһылыга уонна Өймөкөөн баһылыга Михаил Михайлович Захаров кинилэр оттон бэйэлэрэ эмиэ көрүүлэрин концепцияларын оҥостон тураллар. Ону биһи кинилэри холобур оҥостоммут улуус баһылыктара көрдөрүөхтээхпит. Өймөкөөн улууһа оттон аҥаардас тыа хаһаайыстыбата буолбакка, промышленнай өттүгэр иннэ улахан баай тэрилтэлэр бааллар, көмүс хостооччулар, олор хайдах үлэлииллэрин уонна хайдах дьоҥҥо сэргэҕэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрэргэ эмиэ оннук туох көрүүлэр бааллар бу Өймөкөөн улуустарыгар. Ити үлэҕититтэн, үлэҕэ стратегияттан сүрүннэриттэн биирдэстэрин үлэнэн хааччылыннааттаатын. Диэттэн быйыл дьарыктаах буолуу сыла, онон бу чэрчитинэн үлэнэн хааччыллыы улуустарга билигин хайдаҕый бу туһунан кылгастык. Оттон итиннэ аналлаах туспа комитет үлэлиир. Департамент итиннэ ыксары сыстан наһаннык үлэлиир диэн этиэххэ сыыһа буолуо. Тоҕо диэтэххэ, оттон комитет по занятости билигин итиннэ ити олоҕуран улахан тэрилтэлэри кытары соглашение түһэрсэн олохтоох дьону сэргэни промышленнай тэрилтэлэргэ тардан үлэлэтиэхтээх. Ол курдук ити Нерюнгригэ баар таас чох хостуур тэрилтэри иһинэн алмаас, кыһыл көмүс, онно дьоннор бардылар. Онон үлэтэ суох киһи ахсаана лаппа намтаата. Сөп. Афанасий Семенович кэлэн ылдьытаабыкка эйиэхэ махтанабыт. Ситиһиилээх таһааралаах күнү баҕарабыт эйиэхэ. Эйиэхэ махтал.